I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa siat yap ki pulit ka Meghalaya ya ar ngut ki kang, wei da ye ki leh wow pynlait ya ki ar ngut wa chah rah bor ha kini ki kang. Ha wa kamtæ ki yi ki kini kiwa chah rah bor, wei nei wan chah rah bor ki? Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. U Montri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma da tweet u hei yatoh wa yoh ki pulit ka Meghalaya wow siat yap ya ki ar ngut ki damok, kiwa em kti wow rah bor ya ki ar ngut ki bru wa kynthup ya uwi u khynnah chynrang u wa dang hapoh 18 snem i rta, wa u wa yah kari kamai u wa da tip pyrtuit kam u Bikash Chetia u wa na Guwahati, Assam, wei ya kini ki ar ngut da yoh wow pynlait ya ki na West Garo Hills District. Kini ki ar ngut da chah rah bor ki na Goalpara, Assam wa na Tikrikilla, Meghalaya, ha katu ka 9 tarik wa ha katu ka 4 tarik yong uni u bnai wa 11. Hei yatoh wa kiwa rah bor ya ki namo ki kidnappers, da chah siat yap namo da chah encounter ki ha ki pulit ka Meghalaya, wei da yoh wow kem ya ka wi ka kari rongleh kawa em ya u registration number AS 11 M 7108, ka wi ka AK-47, ka wi ka pistol, ka wi ka muna wa em 32 tylli ki kuli, wei da chem leh 33 tylli ki tadong kuli kiwa da dep siat. U Bikash da chah rah bor u na Tikrikilla, Meghalaya ha katu ka 4 tarik, katwa sa uwi won u khynnah chynrang da chah rah bor u ha katu ka 9 tarik na Assam Goalpara, wei da buh ya u ha West Garo Hills, wei da chem wa kini ki ar ngut da chah rah bor ki ha ki juh hi ki kang. Kamtæ ki pulit da thoh ki ya kini ki kang, wei da chem ya ki ryngkat wa kini kiwa chah rah bor ha iwi i thaw wa em ha Dibru Hills Forest Reserve, hajan Bamandanga. Wei heijuh i por kini ki kang leh da yoo ki ya ki pulit, wei da sdang ki wow siat ya ki, hei wa nei liang ki pulit leh dei wym yoh sa da siat kylla ki ya ki. Ini i yasiat da pteng i 2-3 minit, wei hadien wa da kut ini i yasiat da chem ya ar tylli ki met yap wym tipmit, wei kitæ toh ki yong kini ki kang, wei da yoh leh wow pynlait ya kini ki ar ngut kiwa da chah rah bor. Ini i yasiat da pteng i 2-3 minit, wei hadien wa da kut ini i yasiat da chem ya ar tylli ki met yap wym tipmit, wei kitæ toh ki yong kini ki kang, wei da yoh leh wow pynlait ya kini ki ar ngut kiwa da chah rah bor. Ki pulit da khana ki leh wa hei yatoh wa ka AK-47 wa ka pistol wa chem ki leh, da chem ya ki hajan i met yap yong kini ki ar ngut hi.